kurbani wajib óiye de, ekbar abba uggúa dir, yíanor maze añárattún hondilla gorón nan dorhar. Hadis onuzayi kurbani añí one zodi dite ói, tóile sorboprotom añára uggúa kurbani dibolla cesta goijjum. Nize oinno kiyóre corik no goríyore, ekzone ekela uggúa kurbani dibolla bebosta goijjum. Uggúa ibá zodi no fari tóile sóol diyum, zodi fari tóile goru diyum, moc diyum, uñth diyum, hono osubida nai. Hotá buzí faijjó né hotá nai? Sobsete beci behétor kurbani ekzone ekela uggúa don. Córigottú aró. Kiyá? Goru, moc, uñth, inor maze córik óit fare. Sátzon miliyóre uggúa dit fare, thík asé. Sátzon mili uggúa dibar né sai. E sátzonor ontoror niyot yián binno binno ónor harone. One ekzon Allar oli óliyo, Allare dhoraiyóre, Allar sontusti laf óiyore, onor wajib adai óibolla, one kurbani dileyo, onor córikain ólor bútore emon uggúa manúic táit fare, zibar niyottan thík nai, ibá otóba gusto háibolla niyot goijjé, ba oinno kessú niyot goijjé. Bout manúic asé de ehón, kurbani gorón no bái, en hoilé mottor keén hoó hoi faro né? Ó ma, keén kurbani no goijjé, ki hoó tuñí? Añí kurbani no goillé, maincé ki hoibo añáre? Etolla tiya no táile bái hozzu gorí, e bosór dui barat gorí di. Hóbor ar. Kiyólla gorí de bóle? No mato. Hoó de añí kurbani no goillé maincé ki hoibo? Rune dara foribo na ti? Iya. Tóile ei hísabe ibá kurbani goré de, maincé hoibo de yián. Endilla uggúa manúic zodi kurbani maze kere ói, ibár uggúa no óibo de no óibo, añí one ibáre dhúkai de, etolla añára gina goró de aga táibo. Akikar somot kere gota bosór tiya, e 3 din iín akika gorí fare zodi onor sontan onottún zibá bacca óiye, ibáttún 7 din zodi Zilhajj masor 10 tarikot foijjé de ói, otóba 11 tarikot foijjé de ói, 12 tarikot foijjé de ói, osubida nai, one alada uggúa sóol loiyóre ki gorí felo, akika gorí felo. Kintu bosór tiya one akika no gorón, tohón hakku 1 bosór ói giyói, 2 bosór ói giyói, 5 bosór ói giyói, kurbanir somot kurbani gorí no fare. Hoó de manúic ókkole, añí kurbani goijjí de hoibo, niyot na akika. Ontoto pokké maincór darattún basibálla hoiyóre, fuawar akika na ekka di feli na hoi kurbanir somot dhukibálla cesta gore ki no gore? Ar ibátte akikare kurbanir fore córik no goríyo. Donnan jaiz no de no, imam ókkole, añárar Imam Azam Abu Hanifa rahimahullar fotowa dit fariban. Ín beci ofarok óile, beci ofarok obosta. Akika donnan 7 dinot. Uggúa fua óiye, ibáre akika hodinot diya fore? 7 din age zodi fua ibá mara giyé de óile fua ibálla ar ki nai? No mato. 7 din age zodi bacca mara giyé de ói, ibálla akika diya foribo na? No foribo, ar foitto nai. Tóile akika uggúa fua ói baade 7 dinot diya fore. Dóron aziya cukkurbar, aziya uggúa fua óiye, agami bicibbar diya fore. Otóba bicibbar óiye, buidbar diya fore. Yián óilde akikar dostur, akikar nezam. 7 dinor din di no fare de óile, hodo hono buitta zaiyóre 14 dinor din do. Iyáo kintu uán héyal rakíba honnán. Hode bicibbar óiye de óile buidbare do, buidbar óiye de óile mongolbare do. Yián ekka héyal rakíba. Yián kintu héyal raká foribo. Agor din, óiye de dinor agor din. Hode 14 dinor din no fare de óile 21 dinor din do. Yar fore sára zibonor maze zette mone hoó ette do, osubida nai. Kintu akika donnan yián ekkán sunnot, mustahabi mosola, kiye kiye en hoiye. Endilla ekkán mustahabi mosola yián, akika goronnan hono wajib no. Wajib kurbanir maze zaiyóre thélathéli di somot yiánot akika dibolla eto duraduri kiyólla gora fore? E hotálla ar ibátte kurbanir fore akika no dibolla cesta goriba. Zodi toó ofarok ói giyói de óile barir maze maiyó beci hoór, fuaiyó beci hoór, bafeyó saá de ek borot akika di maiyafuawar ekka ki surai felaibolla, akika surai felaibolla, en zodi mone saá de óile do, kintu ar ibátte cótor maze 99% no dibolla cesta goriba. Ki akika dibolla gura bosór diya zette mone hoó ette do, zette mone hoó ette do. Kintu kurbani hon di fariba na? Ruza 21 somot kurbani di fariba na? Ruza 20 somot kurbani di fariba na? Kintu kurbanilla hon din? Tin din. Ehón akikar de bout manúic asé de, hoó de huzur akika dile akikar gusto ín hái faribo ki no faribo? Akika zalla de, íba zodi 7 din óiye de óile fua, íba hono gusto ín hái faribo na? Ekkán no mate? Etolla manúic ókkole ekka mone gore de hoó de zalla akika de, íte ki gori no fare? Hái no fare. Asole íte to hái no fare, íte hobo aijjó hodin óiye de na. Keéngori aibí maiyafua óiye morotfua óile hái faribo na? Zodi 10 bosór, 12 bosór ói baade zodi akika diye de ói, age ítar hábai fet bor. Age ítar fetto thaik gori, abar ítar ma bafore dhake. Ítar ma baf hái, bái boin dhakiyóre bái boin dhore háibo. Baser dóile maincóre do, no baser dóile dóri zikir gori do. Akika ói giyói. Hámaká maincóre diya foribo en no. Ek tukuraó kiyóre no de óile akika no óibo en no. Kintu akika donnan Añí onolla Allar nobi dóri hoiyé de 7 dinor matát. E hotálla akikar zodi añára fore hái didde óile yó, akikar gosto ín beggún hái faribó ki no faribó? Hái faribó. Uggúa ekkán lainor maze zaiyóre, zibálla gore, zibáye gore, zibáye hái no fare, yián no zane. Honikka zodi yián mainné, Allar nobi aibar age, hatta ke Allar nobi aiyónor fore foijjonto mac ínor maze juddó goron nan háram accíl, sairgán mac. Ér bútore soledde mac yiáno asé. Sair macor bútore beci guruttofurno mac yiánor nam óilde Zilhijja mac, samne aiyédde mac yián. Mac yián Allah tabarak wa taalar dorbarot bosóttiya ebadot goille Allah zeddúr kúci óibo, samne aiyédde mac yiánot 10cán din asé de, e 10cán dinor ebadotor maze bóle Allah aró beci kúci óibo. Alhamdulillah. Allar nobi formar, "ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر." Zedún din asé, 360 din, 360 dinor bútore Allar hañsé beci priyo ebadotor din óilde samne aiyédde Zilhijja macor 10 tarík foijjonto, 1 tarík óite 10 tarík foijjonto e din ínor ebadot. Subhanallah. Din ínor maze ebadot goille Allah beci kúci ó. Endilla guruttofurno din. Hatta ke Suratul Fajrot Allah tabarak wa taala cófot goríyore zanai der, "Wal fajri", ortát somolor bútore fojoror somoi loiyore Allah cófot gorer, yián beci kimoti somoi de tolla. Ditiyo nombor maze, "Wa layalin ashr", 10 rait. 10 rait yiánor befare mufassirin hazrat ókkole tin 10, ortát Romzan Córifor céc 10 rait ó kiye kiye hoiye, ar kiye kiye hoódde Muharromor fottóm 10 taríkor rait, ar kiye kiye hoódde Zilhijja macor fottóm 10 taríkor rait. Ér bútore yiánor uzu akwa beci, yiánor maze fotowa beci. Muharromor 10 taríkottú aró Zilhijja macor fottóm 10 taríkor rait beci kimoti rait. E hotálla samne aiyédde Zilhijja mac, hójor mac yiánor maze añárattún kessú koroniyo asé, ar kessú borzoniyo. Ortát kessú ham añárattún gora foribo, ar kessú ham sára foribo. Samne aiyédde 10 din ínor maze hono ham hán gora foribo, Allar nobi añára fottí gore zanai der. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, Zilhijja macor san ulonor fore óite loiyore Zilhijja macor 10 tarík foijjonto añí onottún hodún sunnoti amol asé, ze sunnoti amol ín goronor duara añára suafor bagi óiyum, no goille guná no óibo. Ér bútore Allar nobi formar, "إذا دخل العشر", zettót maze Zilhijja macor 10 tarík, ortát Zilhijja macor san ulibo, "وأراد بعضكم أن يضحي", hóde añár ummot ólor bútore zará kurbani goríballa niyot goijjé, kurbani goríballa niyot ek mac age lóti gorí no fele, no matuwa, gora fore ki no fore? Noóile aine somot zaiyóre kurbani goríbar niyot goille, íba kurbanir focu faibo hoçé, tiyar bebosta hontú goríbo? Íba bibrantot fori zaibo, etolla 10-15 din, 20 din age kurbanir goríbar niyot gore. Etolla nobiye formadde, "وأراد بعضكم أن يضحي", añár ummot ólor bútore zará kurbani goríballa niyot goríbo, hóde ítarattún san ulonor fore óite loi gorur golar maze suri de foijjonto ekkán ham gora foribo. Yián óilde, "فلا يأخذن شعرا ولا يعلمن ظفرا". Ítara matár sul, hátor nok, matá lóti fa foijjonto zedún ongo fotongo tin, haça fore de, sira fore de, añsa fore de jinis asé, in ekkán jinis ar haçiyó no faribó, añsiyó no faribó, dari muc haçiyó no faribó. Hoóñtoloti hoón sai? San ulónor fore óite loi 10 tarikor din gorur golar maze suri de foijjonto, Idor nomaz fore foijjonto. Muftiyane hozrot ókkole yiánor siddhanto loiyé de, yiánor uore ejma óiye de, hoóde zara kurbani no gorer, ítarattú yó amol yián goron nan dorhar. Honikiyé zodi kurbani gorói ba no goríyore hasi yián no goré de óile, ítarattú hono guná óibo de no. Kintu gorónor dara suafor kendro bonibo, suafor bagi bonibo. Alhamdulillah. Etolla sorboprotom san ulónor sáte sáte añí onottún hasi yián gora foribo. Ditiyo nombor maze Allar nobi formadde, san ulónor fore óite loiyóre 9 tarik foijjonto añárattún ruza raká foribo. Ki raká foribo hoón sai? Dinor belat. Allar nobi formadde, أحب إلى الله أن يتعبد له فيها من عشر ذي الحجة يعدل صيام كل يوم منها بصيام سنة. San ulónor fore óite loiyóre 9 tarik foijjonto, Zilhijja macor e 9 din, ze honikiyé dinor belar maze uggúa ruza rakibo, uggúa uggúa 9 rakibo otóba hono uggúa rakibo. Allar nobi tarar befare zanai der, hoóde بصيام سنة, uggúa ruza rakiba de no, uggúa ruzar bodolar maze Allah ek bosór ruza rakiba fán suab dan goribo. Alhamdulillah. Uggúa ruza rakile hoto din? Ek bosór ruzar suab. Sinta gori so. وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر. Abar ratiya uçí zodi honikiyé tahajjudor nomaz fore de ói, raitore zinda rake de ói, Allar gulami gori gori zodi raittan cec gore de ói, tóile rait yiánor suab Lailatul Kodoror suabor bebosta gori dibo, alhamdulillah. Romzan Corifor maze to Lailatul Kodoror rait ekkán. Ói ki no ói? Romzan Corifor maze Lailatul Kodoror rait hoán? Ekkán. Yián ó hondin dóri no óde. Kintu Zilhijja macor maze Lailatul Kodoror rait ekebare ektána 9. Ratiya uçíyore zodi one dui rakat, dui rakat gori zodi dui niyot nomaz foijjon de ói, otóba sair niyot nomaz foijjon de ói, one suab faiban de kiyór? Nomaz Lailatul Kodoror suab. Lailatul Kodoror suab hondilla? ليلة القدر خير من ألف شهر. Lailatul Kodoror suab mani 83 bosór 4 mac ebadot goille zedún suab, Allah edún suab añí onor amolnamar maze leki dibo, alhamdulillah. Cúde matro ratiya fojoror adgán ki 1 gónta, 1.5 gónta age uçí zodi dui rakat, dui rakat gori, nofoliya nomaz ekká dui rakat, dui rakat fora fore, yián afzol beci. Dui rakat, dui rakat gori dui niyot, ba dui rakat, dui rakat, dui rakat, dui rakat gori sair niyot, asto rakat, illa gori foille Lailatul Kodoror suab dan gori diya. Iín hoótte, Zilkada macot naki Muharram macot? Nomaz Zilhijja macot. San ulónor fore óite loi 10 tarik foijjonto dinor belar maze ruza rakór dara ek ek bosóror suab dan goribo. Hadis corifor maze asé de, kintu 9 tarikor ziba ruza asé, Yaume Arafa, Arafator dinor ruza ziba asé, ibar maze Allar nobi formadde, uggúa ruza rakór dara, ortát 9 tarikor ruza rakór dara, ek bosóror agor guná Allah koma gori dibo, ar ek bosór gori felaiyé de bosóror guná Allah koma gori dibo, alhamdulillah. Gori felaiyé de bosór ibar maze za guná asé, 9 tarikor ruza iba rakór dara añárattún guná koma ói zaibo. Hóde samne abar ek bosóror guná Allah koma gori dibo, mani hóde samne guná goribar lai Allah suzuk no dibo. Alhamdulillah. Otóba guná goilleyo sóro sóro zin sogira guná asé, in Allah otometik koma gori dibo. Otóba guná gori bade manúic iba zodi Allar hañsé touba goijje de ói, kobira guná foijjonto Allah koma gori dibo. Alhamdulillah. 9 tarikor ruza ibar maze 2 bosóror fozilot asé kintu. E hotálla añárattún san ulónor fore ruza raká foribo ki no foribo? Ruza Romzan Corifor maze ekkán hoó rakí 30. Tóile Romzan Corifor 30 ruza rakí de, Romzanor fore Cawal macor 1 tarik ziyán Idul Fitiror nomaz asé, Ei Idul Fitiror din yián falon goríbolla, edin Allar dorbarottún añára furuskar loibolla 300 ruza rakí diya. Idul Adha, Kurbanor Idor dinor nomaz foribálla, edin Allar dorbaror maze furuskar loibálla hoi. Añí onottún 300 no, 20 no, ektána 9 ruza rakón nan dorhar óibo ki no óibo hon na? Hoto 9 rakí no failleyó, ontoto fokke 9 tarikor ruza rakíbolla cesta goró. Ei ruza zodi rakí de óile suwab, no rakí de óile ki no óibo? Guná no óibo. Añárattú kéyal raká foribó de, mahala óle ruza beci raké. Añára nize rakíbolla cesta goijjum, rakí no fari de óile taráre rakáibolla añára bebosta gorí diyum. Fariyum né incállah? Ítarare zodi añára sahari hána hái fare fán, abar iftari gorí fare fán zodi añára cúzuk gorí dite ói, ítara ruza rakíyore ze foriman suwab faibo, añárare yó Allah e foriman suwabor bebosta gorí dibo. Alhamdulillah. Tóile añára ontoto fokke nize rakí no failleyó taráre rakáibolla cesta gorá foribó ki no foribó? Kintu 9 tarikor ruza baiddotamulok goríbolla cesta gorá foribó. Zonfoti, murubbi ól, juwan ól, mahala ól, beggúne 9 tarikor ruza dóribolla cesta goijjum. Íba hon din? Yaume Arfa, Arfator din. Sobsete beci boro din yián óilde Arfator din. Ei dinor ruza zodi añára rakí no fari en hoódde óile, abar ek bosór gúri aiyóre din íba lot fai ki no fai en sondeho asé. Ei din yián Arfator moidanot zaiyóre tiyaibo de, somo háraibó de, somo yiánore Allar nobiye hoj hoiyé de. Hoó de Arfator somo yiánore hoj. Hojor rukun ólor bútore yián aham rukun, yián foroz rukun. Aijja añára hojot zai no fari óileyo, zodi Arfator din yiánore añára mullayon goijjí de óile, samne mittur age age Allah añí onore hoj goríbar cúzuk dibo ki no dibo? Yá añára nize táki zodi añára Arfar din, yaume Arfar ruza zodi añára no rakí de ói, añárar kofalor maze hojor toufik no óibo. E hotálla 9 tarikor ruza rakíbolla cesta gorí faijjum né? Allah beggúnore kobul gorí louk, amin hoó. San ulonor fore ek nombor ham óilde matá lóti fa foijjonto córiror ze hono ongo fottongottún, sul ba mus, nok, córiror ze hono lom ittadi añára ki gorí no faijjum? Hári no faijjum, zettún foijjonto gorur golar maze ki no de. Yáto Idot aibar somot de zetará dari mus sáre ba sase, ítara Idot aibar somot belal gorí aiyé. Saiyón na. Allar dorbarot aiyér de dari sasi, fol muri andare belal gorí aiyé. Nauzubillah. Ekka sasileyó nomazor fore zaiyóre sasó. Allar dorbaror maze aiyóre hazira de somot yiánot keéngorí dari gín sasiyóre lal gorí aibolla mone hoó. E hotálla gorur gola suri de foijjonto córiror hono lom ba ze jinis asá fore, hára fore, ín añára no hári. Fariyum né incállah? Ditiyo nomborot, san ulonor sáte sáte dinor belar maze ruza rakíyum, raitor belar maze raittan ki rakíyum, zinda rakíyum, siyata rakíyum, ebadot goríyum. Titiyo nombor maze ei 10 din ín Allah tabarak wa taalar dorbarot ebadot zeto goriba, teto piyo boniba. Etolla ei din ínor maze beci beci zikir goribar lai cesta goriba. Beci beci ki goriba? Tokbir, tahlil, tahmid, tosbih. Ei sairgua cobdo Allar nobiye hadisor maze uccaron goijje. Orthat, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ei sairgua cobdo oinno oinno somot de foriyum de foriyum. San ulonor for óite loi, añí one ekebare gorur golar maze suri de foijjonto ei cobdo gín zubanottún bar